o maging malasal, karon sa oras sa aming kamatay. Amin. Kaya ka Maria, anak ko ng grasya, ang Ginoong Diyos na naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan. Bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikaw o maging malasal, karon sa oras sa aming kamatay. Amin. Magimaya ka Maria, anak ko ng grasya, ang Ginoong Diyos na naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan. Bulahan sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikaw po mo kami malasal, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan. Bulahan sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami magsasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan. Bulahan sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo kami magsasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magmaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan. Bulahan sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo kami magsasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magmaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan. Bulahan sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo kami magsasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magmaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan. Bulahan sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo kami magsasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Ay Maya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan. Bulahan sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo kami magsasala, karon sa oras sa aming kamatay. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan. Bulahan sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo kami magsasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan. Bulahan sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami magsasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan. Bulahan sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan. Bulahan sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan. Bulahan sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo kaming makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maria, napuno ka sa grasya,